మహేష్. మీరు చూస్తున్నారు మహి ఆర్ట్స్ అండ్ బ్లాగ్స్. ఈరోజు క్లాస్ 2లో చిన్న డ్రాయింగ్ చేద్దాం. సింపుల్గా ఒక 4 ఐటమ్స్ను యూజ్ చేసి మనం ఇప్పుడు డ్రా చేయబోతున్నాం. ఇప్పుడు లైట్ కలర్ పెన్సిల్ తీసుకున్నాను. ఒక గాజు తీసుకొని రౌండ్గా మనం ఏం చేసుకోవాలంటే ఒక సర్కిల్ గీసుకోవాలి. మన ఇష్టం, మనకి ఎక్కడ కావాలంటే అక్కడ పెట్టుకొని ఒక రౌండ్ సర్కిల్ ఒకటి గీసుకుందాం. దీన్ని మనం ఒక యాపిల్ బొమ్మ అయితే గీద్దాం ఫ్రెండ్స్. ఇప్పుడు పైన కిందన, ఓకే, ఇది పై ఉండాలి, కిందన ఉండాలి. లైట్గా మధ్యలో చిన్న గీత గీయాలి. నెక్స్ట్ యాపిల్ చిన్న వంకరగా ఉంటుంది కాబట్టి పైన వంకర, కిందన నెక్స్ట్ చిన్నగా వంకరగా గీసుకోవాలి. అప్పుడే మనం డార్క్ చేసుకోకూడదు, లైట్గానే గీసుకోవాలి. ఇప్పుడు మనము ఇది వేస్ట్గా ఉన్నవి మనం ఏం చేసుకోవాలంటే ఎరేజర్తో ఎరేజ్ చేసుకుందాం. చెరుపుకున్న తర్వాత ఎరేజర్ పెన్సిల్ ఉంటుంది ఫ్రెండ్స్, ఇది ఎరేజర్ పెన్సిల్. ఆ పెన్సిల్తో నేను చెరుపుతున్నాను. ఓకే, నెక్స్ట్ ఇప్పుడు ఒక కాడం తీసుకుందాం. కాడ, ఓకే. ఇప్పుడు యాపిల్ ఒక షేప్ వచ్చిందనమాట. దీన్ని మనము కొద్దిగా డార్క్ చేసుకుందాం. డార్క్ చేసుకుంటూ షేడ్ చేద్దాం. చేసుకుంటే మనకు పర్ఫెక్ట్ యాపిల్ అయితే వచ్చేస్తుంది. టోటల్గా పెన్సిల్తోనే వేద్దాం. చూడండి ఫ్రెండ్స్, కొత్తగా ఎవరైనా నా ఛానల్ని చూస్తూ ఉంటే కింద రెడ్ కలర్లో సబ్స్క్రైబ్ అని ఉంటుంది, సబ్స్క్రైబ్ చేయండి. అలాగే పక్కన ఉన్న బెల్ ఐకాన్ని ఆల్లో పెట్టుకోండి ఫ్రెండ్స్. ఇప్పుడు యాపిల్ నిల్చోబెట్టిన తర్వాత దానికి షాడో వస్తుంది కదా, షాడో గీస్తున్నాను డార్క్ పెన్సిల్స్తోని. కొత్తగా ఎవరైనా డ్రాయింగ్ నేర్చుకోవాలి అనుకుంటే నా వీడియోస్ చూస్తూ ఉండండి. మీకు డ్రాయింగ్స్ ఎంత సింపుల్గా వేయాలన్నది నేను వీడియోలో నేర్పిస్తూ ఉంటాను. వీడియో నచ్చితే లైక్ చేయండి. కొత్తగా ఎవరైనా చూస్తే సబ్స్క్రైబ్ చేసుకోండి. మీకు వీడియో నచ్చిందా లేదా అన్నది కామెంట్ బాక్స్లో కామెంట్ చేయండి ఫ్రెండ్స్. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all.